Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Siti Nurhaliah dengan nomor NPM 102230009. Di sini saya akan menjelaskan mengenai Good Corporate Governance atau disebut dengan GCG. Nah, GCG adalah sistem dan proses untuk mengelola serta mengendalikan perusahaan agar memberikan nilai tambah jangka panjang, tetap patuh aturan dan etika, dan melindungi kepentingan pemegang saham dan pemangku kepentingan lainnya. Nah, di sini ada yang tahu artinya development. Development adalah pendelegasian atau pelimpahan wewenang dari pihak yang lebih tinggi ke pihak yang paling rendah, misalnya dari direksi ke manajer. Nah, dalam perusahaan, development ini penting agar keputusan lebih cepat dan lebih efisien, tanggung jawab lebih jelas di setiap level organisasinya. Lalu, apa sih hubungannya GCG dan development? Nah, hubungannya GCG dan development itu adalah GCG dan development saling mendukung melalui struktur dan pengambilan keputusan yang jelas. Contohnya kayak akuntabilitas, pihak yang diberi wewenang harus bertanggung jawab. Selanjutnya ada transparansi, semua proses harus terbuka dan jelas. Lalu ada efisiensi operasional, keputusan lebih cepat dan tepat. Selanjutnya ada pengurangan resiko, ada kontrol internal yang baik. Lalu ada meningkatkan kepercayaan stakeholder atau disebut dengan investor, karyawan, dan masyarakat. Nah, ada 6 prinsip GCG. Yang pertama itu adalah dasar kerangka tata kelola yang efektif. Lalu hak dan perlakuan adil bagi pemegang saham. Yang ketiga, peran investor, institusional, dan pasar modal. Lalu keempat, keterbukaan dan transparansi. Yang kelima, tanggung jawab dewan direksi dan komisaris. Yang keenam, yang terakhir ada keberlanjutan dan ketahanan perusahaan. Nah, mengapa sih GCG itu penting? GCG penting adalah untuk membantu perusahaan bekinerja lebih baik, mengelola risiko dengan efektif, lalu menjaga kepercayaan investor, dan menjamin keberlanjutan bisnis jangka panjang. Nah, sekian penjelasan dari saya mengenai GCG atau Good Governance Corporate. Terima kasih, sampai jumpa di video selanjutnya.